Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Ныщхьэбэ ди адыгэ хьэщӏэщым къедгъэблэгъащ уэрэджыӏакӏуэ цӏэрыӏуэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ Пащӏэ Алим. Къеблагъэ, Алим. Благъэ куэд ухъу, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэр. Алим, мы уи уэрэд жыӏэныр дауэ къыхэпха? Уи гъуэгу иджысту узытетым дауэ утехьа къыджеӏэт кхъа? Сэ си адэр уэрэджыӏакӏуэу щытащ. Цӏэрыӏуэ зыфӏэпщын хуэдэхэм я нэхъ щыщу къыщӏэкӏын сэ нэхърэ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, заслуженный артист РСФСР жаӏэу мис ауэдэу къекӏуэкӏа, абы нэмыщӏ мыдкӏэ Кавказым я лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым къэзымыцӏыху зыри щыӏэкъым. Адыгэхэм нэмыщӏкӏи шэшэн жыпӏэмэ, ингуш жыпӏэмэ, къущхьэ жыпӏэмэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, псоми къацӏыхут. Си сабиигъуэ лъандэрэ абы сыхудэплъейт, ӏейуэ сфӏэфӏт уэрэдыр жысӏэну, ауэ пэжыр вжесӏэнщ, езым идэтэкъым уэрэд жысӏэу. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, езым уэрэд жиӏэ зэманым уэрэд, адыгэ уэрэдыр, культурэ жыхуаӏэр нэхъ зыхащӏэт цӏыху цӏыкӏум. Сэ щӏэздзам ауэдэ дыдэу цӏыхухэм къагурыӏуэтэкъым. Иджысту Тхьэм и шыкуркӏэ къегъэзэж культурэми, адыгэ уэрэдми, адыгэ къафэми, адыгэ хабзэми къегъэзэж зэманыжьхэм хуэдэу. Аращи, хуэм цӏыкӏуурэ щӏэздза, адэкӏэ Тхьэм дигъэлъагъун. Тхьэм жиӏэ. Нтӏэ, уи адэм и гъуэгуанэм утеувэжащи, гъуэгу махуэ утеувауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Тхьэм жиӏэ. Уэрэд, дауэдэ уэрэд нэхъ жыпӏэну пфӏэфӏхэр? Пэжу жысӏэнщи. Адыгэ уэрэд, урыс уэрэд. Щӏэздзам урыс уэрэдкӏэ щӏэздзат сэ уэрэд жысӏэныр, ауэ зэман гуэр япэ Лосэн Тимур жаӏэу Къэбэрдейм нэмыщӏ нтӏэ пшынауэ, иджы пшынауэщ, иджы макъами етх, псалъи етх. Абырэ дэрэ дызэрыцӏыхури, си макъым теухуауэ дыздэлэжьэнщ, ӏейуэ сигу ирихьа уи макъыр жери. Пэжыр жысӏэнщи, утыкум а Лосэн Тимурра сызришар. Аращи, иджысту адыгэбзэ фӏэкӏа уэрэд жысӏэкъым, адыгэбзэкӏэ фӏэкӏа уэрэд зыбжани тхащ, Тимур итхау, итӏанэ си адэм и уэрэд зытӏущ дгъэщӏэращӏэри тӏэкӏу утыку къитлъхьа, Тхьэм жиӏэм иджыри зыгуэрхэр ди гугъэщ. Ара? Тхьэм къуигъэхъулӏэ. Упсэу, берычэт бесын. Нтӏэ, зы уэрэд къыджепӏэнщ. Уей вжесӏэн, Тхьэм жиӏэ. Щыӏэщ псалъэ гуапэ, псалъэ псом елей, уафэм щӏылъэм гъатхэм я дуней. Щыӏэщ гурыфӏыгъуэ, лъагъуныгъэм и псэ, анэ псэуныгъэ зи пщэдей. Анэ, ди гу щабэм уэ уепщыхь зэпытщ. Анэ, ди щхьэ тхъуами дыбгъэфӏэну пфӏэфӏщ. Хэт щыӏэн фэ нэхърэ нэхъ гумащӏэ, псэ хьэлэл зыхэлъ нэхъ гъащӏэ мащӏэ. щыӏэн мы гъащӏэм Хуумыщӏауэ тыгъэ? Сыт иӏэн мы гъащӏэм уэр нэхъэ? Упсэу хьэлэлу уэ дэ дыбоущий, Быным уи псэр тыгъэ хубощӏыж. Анэ, ди гу щабэм уэ уепщӏыхь зэпытщ. Анэ, ди щхьэ тхъуами дыбгъэфӏэну пфӏэфӏщ. Хэт щыӏэн фэ нэхърэ нэхъ гумащӏэ? Псэ хьэлэл зыхэлъ нэхъ гъащӏэ мащӏэ. Анэ, ди гу щабэм уэ уепщӏыхь зэпытщ. Анэ, ди щхьэ тхъуами дыбгъэфӏэну пфӏэфӏщ. Хэт щыӏэн фэ нэхърэ нэхъ гумащӏэ? Псэ хьэлэл зыхэлъ нэхъ гъащӏэ мащӏэ. Псэ хьэлэл зыхэлъ нэхъ гъащӏэ мащӏэ. Хэкурэ хабзэрэ дыщымыщӏэу си адыгэр бэрэ щреӏэ. Ди бзэр ди лъабжьэрэ дызыфӏэмыщӏэуэ хэкум хуит псэуалъэ иреӏэ. Уэрэдэ ди зы налъэ хэмыхуу, уэрэдэ ӏутӏыж пӏалъэ дрырекӏуэ. Уэрэдэ ди зы щӏэблэ енэхум, уэрэдэ щӏы хъурейжьыр ирихьэхур. Уей си щӏалэхэ, уей си пщащэхэ хэкурщ, уей си щӏэблэхэ, уей ӏумахуэхэ хабзэрщ. Къримыху зэикӏ щымыӏэжу адыгэбзэр. Уей си щӏалэхэ, уей си пщащэхэ хэкурщ, уей си щӏэблэхэ, уей ӏумахуэхэ хабзэрщ. Къримыху зэикӏ щымыӏэжу адыгэбзэр. Нобэрей жьапщэхэм си адыгэ жыгыжь лъабжьэхэр егъэдзыхэ. Уэрми сэрми зыхэзымыхыр епщэ хуэдэу елъэпсэрыхыр. Уэрэдэ ди зы налъэ хэмыхуу, уэрэдэ ӏутӏыж пӏалъэ дрырекӏуэ. Уэрэдэ ди зы щӏэблэ енэхум, уэрэдэ щӏы хъурейжьыр ирихьэхур. Уей си щӏалэхэ, уей си пщащэхэ хэкурщ, уей си щӏэблэхэ, уей ӏумахуэхэ хабзэрщ. Къримыху зэикӏ щымыӏэжу адыгэбзэр. Уей си щӏалэхэ, уей си пщащэхэ хэкурщ, уей си щӏэблэхэ, уей ӏумахуэхэ хабзэрщ. Къримыху зэикӏ щымыӏэжу адыгэбзэр. Рэу-рэу, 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 рэу-рэу-рэу-рэу. Рэу-рэу, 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 рэу-рэу-рэу-рэу. Уей, рэу-рэу-рэу. щӏалэхэ, уей си пщащэхэ, хэкурщ. Уей си щӏэблэхэ, уей ӏумахуэхэ, хабзэрщ. Къремыхъу зэикӏ щымыӏэжу адыгэбзэр. Уей си щӏалэхэ, уей си пщащэхэ, хэкурщ. Уей си щӏэблэхэ, уей ӏумахуэхэ, хабзэрщ. Къремыхъу зэикӏ щымыӏэжу адыгэбзэр. Уей си щӏалэхэ, уей си пщащэхэ, хэкурщ. Уей си щӏэблэхэ, уей ӏумахуэхэ, хабзэрщ. Къремыхъу зэикӏ щымыӏэжу адыгэбзэр. Адыгэ джэгур щызэхыхьэкӏэ, пхъэцӏычыр ӏэгур зэтощащэ, пщащэм и напӏэр иридзыхымэ, щауэми и гур мэӏущащэ. Уей жи адыгэ къафэ, дунейр ӏэфӏыщэ къыщызыщӏыр. Уей жи адыгэ къафэ, макъамэр тыгъэ ныхузощӏыр. Уэнрэ уэнринэ дыкъофэ, адыгэ джэгуу дыкъофэ. Уэнрэ уэнринэ дыкъофэ, ди пащӏэ джэгум дыкъофэ. Дунейм зы къафи щыбгъуэтынукъым, адыгэ къафэм ныпэсщӏыну. Пшыналъэ куэди зыхэпхынукъым, уи гур пейтейкӏэ игъэнщӏыну. Уей жи адыгэ къафэ, дунейр ӏэфӏыщэ къыщызыщӏыр. Уей жи адыгэ къафэ, макъамэр тыгъэ ныхузощӏыр. Уэнрэ уэнринэ дыкъофэ, адыгэ джэгуу дыкъофэ. Уэнрэ уэнринэ дыкъофэ, ди пащӏэ джэгум дыкъофэ. Лъапэм цӏибгъащхъуэу зыкъеӏэтри, щӏалэр хъыджэбзым ныбгъэрохьэ. Къуалэ нэгъунэ къадогуфӏэри, къофэ а тӏури къызэдофэ. Уей жи адыгэ къафэ, дунейр ӏэфӏыщэ къыщызыщӏыр. Уей жи адыгэ къафэ, макъамэр тыгъэ ныхузощӏыр. Уэнрэ уэнринэ дыкъофэ, адыгэ джэгуу дыкъофэ. Уэнрэ уэнринэ дыкъофэ, ди пащӏэ джэгум дыкъофэ. Уей жи адыгэ къафэ, дунейр ӏэфӏыщэ къыщызыщӏыр. Уей жи адыгэ къафэ, макъамэр тыгъэ ныхузощӏыр. Уэнрэ уэнринэ дыкъофэ, адыгэ джэгуу дыкъофэ. Уэнрэ уэнринэ дыкъофэ, ди пащӏэ джэгум дыкъофэ. Алим, уи уэрэд дахэхэр хэт пхуэзытхыр? Пащӏэ джэгу жиӏэу иджысту жыпӏа уэрэдыр хэт пхуэзытхар? Иджысту жысӏа уэрэд Пащӏэ джэгур псалъэр зытхар мамэ, сэ си анэра, макъамэр зыусар Лосэн Тимур. Ари зы концертым, Тимур и концерту утыку къитлъхьауэ сикӏыжын япэ Тимур сыкъигъэувыӏэри, зы дакъикъэкӏэ моуэ къэувыӏэт зы псалъэ жысӏэну жери, мамэ и цӏэр ириӏуа. Абы зэрыжиӏар сэ езыр утыку сыкъызэрихьэ лъандэрэ. Макъамэ уэрэд стхами, зыми и псалъэкӏэ зэи стхакъым уэрэдыр, зыми и макъамэкӏэ зэи стхакъым. Япэ дыдэу мис мы уэрэдыра стхари, Алим и анэм фӏыщӏэ худощӏ жери ӏэгу иригъэуа щысыхъуам, ӏейуэ си гуапэ ищӏат. Ара? Дэгъуэщ. Уэрэд дахэ дыдэщ. Упсэу, берычэт бесын. Уи адэри, уи анэри искусствэм етауэ щыта хьэмэрэ? Хьэуэ, мамэ пщафӏэу щыта. Папэ зэрыцӏыкӏу лъандэрэ уэрэд жиӏэт, итӏанэ консерваторием щӏэтӏысхьа, Ленинградский консерваторием щӏэтӏысхьэри сымаджэ щыхъуа абдежым де. Арати, Тбилиси консерваторием щӏэтӏысхьэжа. Ар къиуха, къанэ жаӏэурэ ӏейуэ елъэӏут. Ауэ си адэр Къэбэрдейм сымыкӏуэжу хъунукъым, жери, Къэбэрдейм къэкӏуэжри, мис абы щыгъуэ Кабардинкэ жыхуаӏа. Ар абы щыгъуэ зэреджэр ансамбль песни и пляски жаӏэурат. Абы хыхьауэ щыта уэрэджыӏакӏуэу. Абдежым деж щӏидзэри Госфилармонием щылэжьа, музыкальный театр жыхуаӏэм абы щылэжьа. Ара и гъащӏэр ирита искусствэм, да. Уи адэр уэрэджыӏакӏуэу щытащ. Да, ара. Макъ нэхъ ешэхахэм щыщу щытауэ щытащ уи адэр. Да. Иджы уэри уи макъыр Кавказым нэхъ макъ ешэха щымыӏэу, уи макъыр ешэхауэ, уи адэм ещхьу жыбоӏэ уэрэдхэр. Ара жаӏэр? Ар куэду гъэщӏэгъуэнщ, ауэдэ макъ куэдым яӏэкъым. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Берычэт бесын, упсэу. Дахэ гуэрщ щӏы псор зэтезыӏыгъэр, Лъагэ гуэрщ фӏы псом къахуэпсыр дыгъэу, Къаритащ псалъэ хъуахэм я гъуазэу, Къигъэщӏащ цӏыхуфӏхэр зэхуигъазэу. Дахэр уэрщ зэгуэрым уифӏ екӏыфмэ, Умыщӏэххэу зы псэ бгъэгуфэфмэ. Езы хъуапсэ гугъэ бгъэшэсыфрэ, Фӏы лъэрыгъым быдэу ибгъэувэфмэ. Дахэ зэ зэхэпхымэ, дахэ зэ уӏуплъэмэ, уигъэхъуэпсэ. Дахэ зэ зыхэпщӏэмэ, дахэм зэ укъищӏэмэ, умэзэхэ. Дахэкӏэ уихъуэжурэ, фӏыуэ зыкъэпщӏэжурэ, зэи ущӏемыгъуэжымэ, ӏей ухуэмызэжымэ. ӏуэхуфӏхэр къыбдэхъум, цӏыхуфӏхэм уадэхъум, дахэращ. Цӏыхум хэлъщ щытыкӏэ зэхуэмыдэ, Языныкъуэр щыӏэщ емкӏэ щебэ. Зэхуэгубжьхэм щӏылъэр къагъэлыбыр, И нэхъыбэм лажьэм фӏыр щеӏубэ. Дахэм и нэбзийхэр трыредзэ, Зэридзэкӏыу и сэ жар гъэгъакӏэ. Зэрихъуэкӏыу кӏыфӏыр щыредзэ, Щхъуэкӏэплъыкӏэ дахэм къигъэщакӏэ. Дахэ зэ зэхэпхымэ, дахэ зэ уӏуплъэмэ, уигъэхъуэпсэнщ. Дахэ зэ зыхэпщӏэмэ, дахэм зэ укъищӏэмэ, умэзэхэнщ. Дахэкӏэ уихъуэжурэ, фӏыуэ зыкъэпщӏэжурэ, зэи ущӏемыгъуэжымэ, ӏей ухуэмызэжымэ, ӏуэхуфӏхэр къыбдэхъум, цӏыхуфӏхэм уадэхъум, дахэращ. Дахэ зэ зэхэпхымэ, дахэ зэ уӏуплъэмэ, уигъэхъуэпсэнщ. Дахэ зэ зыхэпщӏэмэ, дахэм зэ укъищӏэмэ, умэзэхэнщ. Дахэкӏэ уихъуэжурэ, фӏыуэ зыкъэпщӏэжурэ, зэи ущӏемыгъуэжымэ, ӏей ухуэмызэжымэ, ӏуэхуфӏхэр къыбдэхъум, цӏыхуфӏхэм уадэхъум, дахэращ. Дахэкӏэ уихъуэжурэ, фӏыуэ зыкъэпщӏэжурэ, зэи ущӏемыгъуэжымэ, ӏей ухуэмызэжымэ, ӏуэхуфӏхэр къыбдэхъум, цӏыхуфӏхэм уадэхъум, дахэращ. Алим укъызэреблэгъамкӏэ куэду берычэт бесын бжыдоӏэ, куэду упсэу, илъэсыщӏэ къихьар угъурлы Алыхьым пхуищӏыну. Псэу. Долъэӏур, ди нэтыным еплъахэри, илъэсыщӏэмкӏэ дынывохъуэхъур, узыншэу Тхьэм фыщигъэт. Узыншэу.